Inki kendrata. Roch. Ano mauni na arega. Chigo buchinga. Ya sabe bolo, sina rota vega ya mwishoni. Mama. Mama. Arwara chisimechina kwakera chinyinga. Nachitoka niko kotevi, kanga kubota chisimende chaito. Kia. Ya huyo mama. Mama. Aya. Inki. Na warwara. Ya. Na warwara. Mama. Mama minto. Kaki inki utare konte beli. Nyok dina kwakera chisimende chisimende. Utare konte beli kike. Chisimende kana kwakera. Sire ngana kwakera. Kinya. Kwaro chisimende chisimende tenkubugole chisimende. Nakibono nakingo minyokeribu. Nakina minyokeribu gaki. Ayo na kiwata ko chenka oroche musiko minale bwekanga ochichali ko kerasi alafu mago takanga ki ochenka akakokere nganga chu kwani katinde ke tinginera bwekana anda ko rumo kinya sauna gaki ngi mwari ko tindekera ya mama mona angena tata no manyete nga tatu ona ero ko gerantali go ntari go chakusiga ikero oteba igo ngi utachirta we ko monyene atenga ngiki aya mama ta ko be ko ngena mugako torenga ki ekemira na ki agoteba torenga ki aya tigatome kega ndobosa ko chireta chikwere ni chande kenyoro ketoro tumurusi abo tomubeka sande osora gania mumuramon oyo mugako na ron ogerete ntari gucha gusika nangana konyete mama ndusia ngira kiyo kwana na kangena gose na ngabira tiga torenga ki tugechi matago ngosol nera na o meden ngochi ntolen kwana mo atoko ngo torenga kitoko mama mumi toga ki ingira kini kiali mama mbora minongo tuere mbora mbora ngo tuere nyomba tata kanyomba kali keno kachaka ko siku hizi wono mungino mina ka ukendo kali kakaswa nyomba wono mga nera mga aromo gusagusuga kambe kali kakaswa mubere como swa mubere ige kunongeke ke mambiga nkire tegali na abo kirinde to kali chamba ali ngwo ka umuswati o mina kakanya kurangeli munyoka go cheka ndenda nganyole ngakiaya mungino mina isale igweto bebepi kakota kawiri baroiga como bogo ndende ko chirogole to meti ko chakanya kitali akaito kali ko chimata kumuntu kana ni ngolende ngomutire mboki nanda kama mbikali kabokendo munga kaichire chibesa ile ngashale kwani se 500 choka nenga kwakira tata kakingo 500 500 ige gini sia yemo iga unochoka 500 iga kali ko wanga kama kabere ibere soto inye sana yani 500 choka iwange ko tomato toire mamu mino nyagitali nasa bolna witete nyoko ya to kwana iga usina witete nyoko to kwana iga anda kwa ko borombo atengwate haye tigango tinga tata nyasaye bo kungo to 500 echo angabone nyoko ngolio anganero oko aliga ni alia akarosele kamusolika liga gelito kwanjita togenda yukwana na kangi ngakinda maite bono gingo te ya magana inche na ida no no to te montonde inche na tu tiango te yo no babu sala lengo yo no tayo maite kenyoro lakini inche nera to akwanite agante ina moe na cha na ngumbu mabu na chiete da ha cha kuira na inche ha cha kungira to nere inche nere egente kama karatiga ikirkwa mata kaenda ngumbu na kimoy gwana net ni no reta ga kuna babu achitande tina ki Uchaweli akioro mu gata ki osadi agatena ki no chungoji kabone ki nkingo konji agante imo ngamonji ka ngenda ngumbu na choira ne togenda nere enche ngangarara ki ngumbu arana sagi to stona na bamete nganji babu karatiga eso ntoni ha uchire useneke uso iranire bunande beti imyaka 10 eriri but nake muntu emeteme karake muntu kemuntu kamo kamuntu amoera sa na moete kanda kubule anga imangana ucho kwa rusi kango jana rusi sana ese na rocha hakiki nyori no jana ngotebiri nanjire kenyori no sinyete mu kamuntu na boy mba ko de factory ya moncheti karate kemuntu yo amo kabisa kemuntu yo amo ora ali meteme kemuntu musuru oyo bapta kuri tuno nyine iri tukuiga achite mamba na so tamambiga margoba hakina kemuntu yakina kiako ngevire lakini ngani manyete yango teiga tumasote muntu nimetekere na ete babu ikiane ngwanza kialengi sukari iyake muntu kwanza maraboni lakini kemuntu isali kyamweresa kumanyale nga bochabeli
Ngwetuburu bondiete. Tigatara ngoko iru America. Tigatosana na mtete America gochi. Tigatara yo gochi America. Haki kemuntu ngomanya. Tigatara yo gochi America. Korai, toma sote mu. Kemuntu tete komonyora. Yani ngomoitande morome murusianga. Ntebi ngona denchi na wata birikende. Korai. Sono munu. Poibule. Sonaki. Sono munu. Tigatara yo kwenda America. Tigana rike mu. Kamwanyira America. Kamwanyira America. America tigatara le. Nayo gochi wasenka muntu. Mama yani akarwara ngachandika na mama bono kera kuondete yotete komokonya abantu bagankorera obosekereri koruroche mata alio mugondo orobagoro bakunya guski basukiri oborimo nkwera bogochi papa nayo mumuro monene kunanga kweno rigaiga rendo nkonye ngatigaranje bwike nyombe nene nchandigete yani abandaba bagocha kunsaba chitaito didi ngangoni oboremo ntigarenaki papa ngikonyawa kwara Nairobi nerieta kaniwa nachandika Nairobi nchandegete ngiya kultada konyendwale korwara ngobondo sitega tata ugamonda ngorwale te Nairobi ngomukoragera buyega narengiyo ngarwara oboroire mburi bwachire Nairobi tutebenga ogo kuri arafono wasungera kana karaje bando chirire chikiangasi yanga tumani giga narole nere ko jiasu subara style gete kare ya kiru no boroyo kona ko abete ka tumani abarende nabona ariko kutakankwani lakini simi nagwate bona muna nagoritenyi nkarora chi message chao ngateba tingo no wakanga chariuka yani ga kyobere to Nairobi umutinyo mugima muntu musache iga toli no munyaruko mino gaiga ngake chisimi nta ngaya enti atwakero mu muroyo miatano choka tagete ngalinde tomunyakali nyagitali ngayale taiyo nguboli tata ngaire ntokurusi ntuma ndonka gaiga ntoro chibesa ande tojugo tukulirende wasentoni no bando yagwe ligolia kabanda kamutoliro iga atokale koni osarasini bono kanje ngoni mitoliro rengere ndi chiki 500 echo tuiriro mungino mino nyagitali tokaka ererere toliko fogoli koni kuigo yani ga kito gwakara chisimi goche to necho yastoko sabatata tigo teba igo karade 500 cha 500 choka iga kinya sawa ne tiago tanga nyasao gono agwatekero mukonya liria abwate muchanda bono ligero libone ngake emurege bono mono mino chandikero ono mutinyo kabere ngana liyo gocha ike kachiwe kibiri chakaera mungino mina atimukire embera asa kale bone ngana na basubati atukuiwa baraki kenyora ababugwiri bachira igo mate abantu n'abantu babachaite bakubachana ante kuti munga kotebi nditayo kontegerera nchebwe kandiga nchandigete kabisa omusyo yuwe mboli nere ngwanza kudiri nere Elmoyo yo minto Elmoyo yo minto Elmoyo nonye ngumbu nabakwenda Elmoyo nonye ngumbu nabakwenda Elmoyo nonye nechimbali kwa eri Elmoyo ngumbu nchiete Elmoyo yo minto Elmoyo yo minto Elmoyo ngumbu nchiete walio nitara unkomanya bali Elmoyo yo minto Elmoyo wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima yani kinyole kinkomanya kere Elmoyo yo minto Elmoyo nonye ngumbu na wogocha Elmoyo miande Elmoyo ndenie ni chindere chama toka ndo chengwe tia kwa chindere tia ngote chekwa chakara tia lakini masoti kule Elmoyo noche mnandika moyo rankwe noche mnandika ngumbu ndo chimachungo fry kuratika kuratia anda kuboike ngumbu ara yochi kwende ngumbu kusamara ngumbu haikwarwali ase nkwenda mna UK US wose UG wose na kibago teba tinkumetera kinima che ngumungochi
Mache ng'umbu Amerika. Koratiga kemuntu lakini kanya kwe omoyo. Koratiga riri twagamba tukaigwana igang'ora buya igang'a chenkonyome tobe people. Nze naye tunyomane. Kwarwarire bono masote tabai. Riri twagamba mwiso ndeka buya tukaona ng'ano ng'anchete. Ntwagambete lakini bone katiba yachenjire. Nchibona mang'ana yaba murabe kinyoro nakulire nchibona nisi babungo chitokwenda. Lakini rende kwenda machi ng'umbu. Nonye katiba yachenjire. Nale gosome katiba iyi arafu tuma kari kwende. Tole na kinko. Endo chene na kine chinso gonkora tigang'e. Koratiga kimuntu. Kwanza ngakora mboli ngina koletera. Ngoro kia enje ngende nyugwete ngonkoro chinsa. Njena atiga kulia matoke. Ayo tige litoke. Njena atiga. Ora isako. Onye gokonga banonga. Koratiga. Tinga nchite kininga kam. Koratiga maite, koratiga. Ngaya kama nchitinga matoke na atiga kora kininga kama. Koratiga maite. To kama ngombo tararisi. Nkiwe kunya kombwatira nchibona wendo chine chinso gonkora ngongori to gosoka. Saba batebia bana maite ko ikotura igwana. Yago kontengo nganchori to konyome muna to igwana iga. Atoke kana ngo ko siriga kon sipi project. Ali toke ndali aitumanya ko gena. Sa ene eri mo gosine ke sage ke makere. Lakini rende bono ke mtoto yako ntika kaki. Opo ene ka ningo anchete. Kokorega kana na igungosoka kali yani gagutuma kabone sigiti ya mura yani ngangu naki nasoka bone gagatonyenza nje ngumbungo kaga ya ke muntu tiga nango kwakera na marunse kaki ke muntu ngo anchete kaki to baba ndina abanyasa gane kaniso tuga mwana ro na ataka na koneiro ya to tiga ke muntu ningo anchete ngama toka yonko lengende ni machi korati kama toka ko bande to igwane kaburo ngiga ke muntu tiga tiga ya kontiga piga mate yani paka buna tua ko pali roche ga yani on speak kontiga muga ko pali nchibe ko twagete nayo pali yendo lya mwa gitena barabu opali nje muntu tiga lakini ka kirende kenyoro na tiga ochagonya mwana obwata matoye mboli lakini ka kini mwanchete onona kiba we kanka bwati ndora za gochi